Salut tout le monde, bienvenue sur la chaîne Loin. Je veux dire, nous allons faire une petite vidéo côté nous allons montrer où qui gens nous allons retirer un power jack dans un laptop. Laptop là il pas allumé et nous avons testé power supply li déjà nous power supply là pas bon mais pendant nous avons regardé power jack là, nous remarqué que li un petit genre loose. Li vraiment loose. L'offre power power supply la donne au cas faire comme ça li pas kembel firm. Je vais montrer nous l'offre power supply la donne li pas kembel du tout. Bien que nous connaissons que power supply n'a pas fonctionné, mais nous avons tout profité changer et power jack là dans le laptop là pour nous make sure que tout bagay OK. Nous avons démonté le laptop là déjà, nous retirer toute vis là dedans. Qu'on y a là, nous allons retirer power jack là. Nous mettons anti-statique bracelet nous, surtout parce que nous avons période année à côté que il fait fret en pile. Ça veut dire n'importe ça au moins ou gen droit damage li. Nous démonter laptop là déjà. Nous retirer vis déjà, on a simplement ouvert caisse là. OK. Si nous avons bien gardé, ça c'est lui qui c'est power jack là. Nous avons simplement retiré lui. OK. Il y a un vis qui est embellé. OK.
Ok. Ça, c'est power jack laptop là. Et là, nous allons l'order, c'est comment on a fait. On regarde si il y a un bagage qui était indiqué nous, qui était nous fait achat plus facile, pas rien qui est écrit sous lui. Donc là, nous allons acheter porte là. Nous avons simplement cherché power jack pour modèle laptop ça. On nous mettait vis là dans place li pour ne pas perdre li. Qu'on nous mettez couverture en bac sur les. Ok, nous mettons couverture en bac sur les. Par mes pièces là. Là, nous parlons de pièces, on a fait une vidéo encore pour nous montrer qui j'en ai ordre de pièces sur Amazon si c'est sur Amazon nous acheter. Et si nous pas qu'à joindre sur Amazon, nous pas obligé d'aller dans un shop pour nous essayer de joindre.